Che schifo di spawn Infatti, loro già c'hanno boschetto, spiagge, condotti non c'hanno rifugio e commercio Chi va alla casa vince qui Eh, chi va alla casa vince Eh sì, chi va alla casa là non ha l'altro Beh dipende, certe volte non c'è manco niente lutto Guarda, guarda gli amici che vanno a Pinacoli Ma dai, sei proprio un pesce di merda eh Demolisco il pesce Ma è proprio, forte Sì Alex fa un po' zitto Ma dai, vai via Aprivi te Sì, bravo, bravo, bravo Eh sì, non c'ho niente Te fai a 50 te con me eh No, no, adesso non li faccio passà No, no, no Strunzo, strunzo, strunzo Ale, c'ho la zurp e scildino No, uno mi ha dato lo scildino Solo quello mi ha dato Ma la cagata, comunque si fa come una famiglia Guardate, un altro scildino mi faccio Non mi piace la cagata, la strunzo Mi sento Mi sento Ah Sì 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 Ma nessuno è andata la casa Nessuno è andata la casa Nessuno è andata la casa Ale, siamo tutti divisi Nessuno è andata la casa E quindi? Vado io Ma come è possibile Che nessuno è andata la casa Ma come è possibile, la prima volta che trovo la casa Dopo io c'ho scildini eh Siamo messi male eh Siamo a 34 contro... Quanto? 6? 39 39 C'è un tipo No va già vai Ancora qui sei Ancora qui C'è il... C'è il tuo un palo No Ma da me c'è un pompa Vieni da casa avanti la casa Suca, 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 no no Suca, suca, suca Non scherzo le palo, suca Sì, l'ho trovato appena che hai un pompa Prosto Dai fila, fila, fila Ah no Fila dai fila, fila Fila dai fila, fila, fila Fila dai fila, fila dai fila Fila dai fila, fila dai Ale madonna E gara, e gara Finca sta, finca sta Ma cosa c'ha Jack? Non fa È il tuo vicino di casa? Suca, suca eh Chi perde? Suca, suca un po' uoca Oh, tiè Lo vai, lo vai, no Fila, fila, fila Fila, ti rega, fila, fila, fila Le faci la pulla Faci la pulla Mamma, s-o pune la pulla Au fregato le scudi Dam un safe Dam un safe S-a messo un benissimo Ma nemmeno malissimo C'ho un M4 in pompa Tutto altro è... De pure C'è solo due persone a cosa? A parco Ma vi sono andata la gente? Sì Dove? Lì vedendo, sei concentrata per la... Eh sì, ho... L'ho attuato Oh, vabbè, mi sono pinacoli Stanno andando a pinacoli Una, ho ucciso due Una, ho fatto una tripla Sì, ho cuciso una... Una, fate spazio Io voglio lanciare altri Ci sono lanciare altri Ci sei fatto il che faccio Eh, veramente? Alla fine, quando tu ci chiudono la safe BOOM Ti distruggi tutto Beh, come cosa c'è? L'ho fatto, credi, perdi danno L'hai trovato? Un cazzo, non ce l'ho detto Bellissimo E? Ah, è cos'ho diventato? Non so L'ho detto Ho trovato un cazzo bellissimo Molto utile e no quali è utile sì ma donna su un secondo punto sono senza un pompa nesta fa niente quale serve il singolo a un singolo c'era qualcosa non ero io allora io sono il curo il curatore e io c'è un medico 5 band ad un scudine lo scuola grande c'è uno scudino mio allora distante tanto faccio tutto io faccio tutto io non vedo l'altra cosa si chiude minuscola si è almeno così tutto tutto appompato infatti è già un palo merda da me non è uno c'è questo che si è buttato sui compagni che matto da dio è siamo a 30 dietro le tè non faccio niente ecco lì su sto monte a 210 loro facciano favoriti per l'altezza guarda che un po' niente sono nella terra Ale corre corre c'è qui sotto c'è gente qua ma anche davanti a noi sì eh oh la madonna Ale corre stanno a morire tutti non va a questa roba no proprio no qua c'è gente da sopra Ale questa fu c'è uno Ale a me no a me dov'è sotto a me che coppia colpito addio scappio qua c'è un pompa alle piedi la pompa ma io ce l'ho quello ah quello l'ho preso ha una rampa Ale se li pushiamo aggressivi no no te prego no eh ce l'ho messo un po' male eh alle tieni del te scelini tre secondi che sto arrivando qui c'è un botto delle scale ma io più l'acog che me frega più l'acog mi stanno a fare ma ne è riusciato male ero pure fermo sto c'è uno sotto il me che si sta cura' io voglio il torno alla sopra ma no una peschina una peschina una peschina una peschina una peschina che c'è씨? mining chi c'è? amico un amico qual'ho? patещinale pai milles grieving uuuu no ma che cazzo è che cazzo no no no, non cazzo a cazzo a cazzo dai, cazzo a cazzo a cazzo dai, con un po' che non hai con un po' con un po' dai, con un po' si vengo pure io, si c'è uno dietro, c'è uno dietro dai, cazzo a morire uuu uuu ah no, ma lo sto facendo l'astra alè 3 secondi non sto capendo un cazzo io ho scritto un po' alè non stai alè veloce alè alè oh come on curale lascia i cildini io so prenderlo a terra di un sacco so pensavo a farmi la sua è casca il tuo dietro tiè prende questo e questo grazie ale stai molto gentile a me mi chiamano argentino qua c'è pure medica ci sono altri cildini ma c'è meno un armato ah ma io soffurgo non è accaduto sono caduto ciao abbiamo perale eh bravo vedevo di è solo che sopra di noi eh non eh bella fastidio eh cosa ho fatto? mi sorella a orca sale ale ale io qui eh sopra sopra ale no le fianco ehi ciao bello ale ciao bello che c'è che c'è l'uomo lancia razzi io lancia razzi io lancia razzi lancia razzi lancia razzi ah non puoi portare scendini ok tu sei luca ma te sei in alto tu ce l'hai razzi luca non c'è capisco niente le stafetta ahhhh ahhhh lì le lancia razzi le chievo la terra ale cura hai ma c'è chieda dietro c'è auto i cG si qui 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 cura interagionale a questo controllo e dov'è Dov'è? Quanti c'è Luca? Cinque Madonna io tre Dov'è? Dov'è? Quanto l'avevo costruito Luca? Non lo capito Lo so Dov'è? Aspetta così è più bello Ah l'hanno muovito Eh, mi percago io Vuoi volare Luca? Ah l'ho trovato Dov'è? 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 Vedo la jump che i tre Let's go! Let's go! Oh bitch! Eh lo vedo, lo vedo Grazie mille! Oddio mi hai fatto volare! Grazie! Se lo hai fatto volare Mi hai fatto volare Ti ho avuto salvato questa Una bombata in faccia eh Madonnale L'ultimo che cosi la devo fa? Ma lo dovevi lasciare? Ti ho fatto volare Questa te salvatelo Ti prego Luca questa salvatela No però non so volare tanto beh Però me la salvo un po' Non mi hai fatto volare